Parrapotan ma hita di naung saur matua sada ina sian tonga-tonga ni bagas nami. Na manungkun ma hami raja nami. Dison adong do songon ulu ni parpunguanta, parrapotanta pala di partingkian on. Tu jolo ni ise ma hasasahat ni on raja nami. I ma sungkun nami di hamu na tua-tua, tarlumobi ma sipungka di Simanindon. Sidok boti hami sian suhut. Jadi hata arisan ma na te. Au holan na mangurupi di hita do. Songon on, annon pe hita marsiari-arian laho manise, tapangke waktu. Dos rohanta, hata on, hatangkon i ma hata ni na tua-tua saluhutna. Boi songon i? Mauliate, gabe ma jala horas. Mauliate ma bona suhut nami. Di boa-boamu, i ma di siala naung pinatupamuna, songon panggoru ni sipanganon, songon ulu-uluan ni punguanta pala di tingki on. Na biasa di hutanta on, tu jolo ni raja na jinoma. Gabe ma jala horas. Pasahat ma jo parjolo tu suhut. Ya. Baru pasahat hamu ma, nyon, on ma. Tu jolo ni raja na jinomu. Nyombok hamu lae tu pangula ni huria. Sude hita na tua-tua, na rompak mangadophon do hita, alai na biasa di hutanta on, tetap do bolahan amak i, i ma sitio silaurung turnip di jolo nasida ma tabaen. Oke, jadi naung rompak di jolonta ma sude ate. Tor sada ma. Mauliate ma raja nami, inna roha sian hami suhut. Ala raja do hami na mangontang hamu, raja do hamu na niontang nami. Jolo singkop ma hita marsipanganon raja nami, baru pe annon asa diuduti raja i angka sise di siala jou-jou nami di raja i, songon i ma hata nami raja nami. Gabe bona suhut nami, aturhon hamu ma pargellengonmu. Mauliate ma, padalan hamu ma sipanganon. Oh, i do.